Na nu, na teeknu, na teekpa pen cidam lai, pil lai, tei lai mahmah napi in sum khawng kem thei kei inteh ci-in ap nuam loin, no nupa in na tuang kep langlang peuhpeuh uh leh tua neihsa lamsate na inn uah sauvei hong khawl lo ding hi. Thupha ngah ka theih ka lawmte mihau pawlkhatte in a neihsa lamsa Topa piak thuphate sim thei nawn lo phial uh hi napi in a nu le a pa kemsak uh hi, thupha piasak hi. Tuni dong mah thupha ngah uh hi. Nu le pa pen a sep tangin semin, a bawl tangin bawlin, a zon tangin i zon ding, i thahahna en tua i zat ding hi-in ah, innsung vaihawm thuneihna i laksak ding hi lo hi. Zomi tampi takin a nu a pa tei lai mahmah napi in, uzawte bang, nauzaw inntuante ahi zongin, i mokhakte ahi zongin, i pa in i bawng khat, i sial khat pia nuam mahmah hi napi in, ama thu in pia ngam nawn loin, i monu thukim loin, a taupa pen thukim loin, zingvai peuhmah a hawm ngam lo nu le pa tampi tak i Zogam sungah a om manin ah, i hauhna i khangkhong lo hi a, ei tate in zong ei hong zahtak lo hi. Tua pen Mosi tutphah suankhia tawh kibang hi. Aaron le Hur in thupha ngah nuam ahih manin tutna ah Mosi tusakin a kilak zo lo khut dom zaw hi. Na nu na pa pen thuneihna khempeuh na inn sungah na piak ding hi. Thuneihna khempeuh na piak ding hi. Vai na hawmsak ding hi. Pa aw, bang hoih na sa hiam na cih ding hi a, a sep zawh nawn loh hang a hoih ding nang sang thei zaw hi. Ka theih ta pawlkhatte in a nu le a pa haisa baih mahmah pong mawk uh hi. A nu le a pa hai nai het lo napi in nu le pa hawmthawh tapa tampi tak om hi. Meeting khawngte zong keimah va pai ning, nang bangmah thei kei teh a ci ta tampi tak om hi. A taktakin na pa in a phutkhak, a tuahkhak tam ahih manin ah, thu hoihtaka ngaihsun a a khensat pen nang khensatsa hoih zaw hi. Kum 70 ciangciangte hai nai dek lo hi. Tua thu a phawk siam ding Topa'n thupha pia hen. Tua bang nu le pa itna zahtakna i neihte thupha ngah pan ding i hih manin i vekpi-in ding to phot ding hi hang. Koi pen ai ta sia? Aw, a ta hong pai dia. Hong pai thei lo ahih teh a tanaute khatin hong sangsak uh leh Pi Ngul Zen i a innkuanpihte. A monu maw? A tanu, a tanu pai hi. Khut beng ziahziah ni le. A nihna Pi Huai Khan Niang. Pi Cing Ngai Cin. Pi Mang Khua Ling. Pi Mang Khua Ling, Pi Ling. Pi Dim Ko Cing. Pi Dim Ko Cing. Pi Niang Za Bung. Niang Za Bung. Pi Don Ngai Ma, Don Ngai Niang. Pi Don Ngai Niang. Pi Vung Za Man. Pi Vung Za Man. Pi Nem Ngai Niang. Pi Nem Ngai Niang. Pi Nem Ngai Niang. Pi Niang Cin. Pi Niang Cin. Picing sa sen. Ka kawm thei lo, zua dang ka kawm thei lo. Pi Cing Do Lian. Pi Cing Do Lian. Pi 12. 12. A kim ta na. A kum tam pen Pu Cin Za Do, kum 84. 84. Pu Cin Khan Suan. Pu Awng Kham Nang. Pu Awng Kham Nang. A tang hong sangsak ko khat hi na. Pu Cin Za Vung. Pu Cin Za Vung. Pu Lian Khan Cin. Pu Lian Khan Cin. Kum 80. Pu Lian Khan Cin. Pu Neng Do Kham. 71, Pu Neng Do Kham. Pu Kung To Lian, 74, Pu Kung To Lian. Pu Kung To Lian, hong pai thei kei a tang. Pu Dong Ngai Cin, 81. Pu Dong Ngai Cin. Hong pai thei kei le a tang hong pai uh. Pu Thang Kham Dai, 73. Tua pen cia, tua pen. Tiang mi a, Pu Tiang Kem tawntung Topa. Nangma nong lahsa lampi ka totkhak theih manun, nangma nong hehpihna hi cin nangma tungah a masa in ah lungdamnate hong puak masa ung. Topa, leitungah thu tampi tak nong vaikhak kei a, khansau ding le thupha ngah nading a lunggulh ta dingin ah, nangma thu le late zong hi masa lo in ah, ka pianna uh, lei-ah ka pianna uh, ka nu le ka pa uh zahtak theih nadingin ah, lam nong lahnate tuni in ah thu in, za in, la in, za in ah, aw Topa aw, ka lungsim sungah, ka ngaihsutna ka khuak sungah tuni in ah khaici bangin ah hong tuh khin zo na hih manin nong hehpihna hi cin nangma tungah. Zomite lawm khat a i gin theih nadingin ah ZYA, Zomi Youth Association, Zomi khangnote kipawlkhopna, tuate crusade ka bawl kawikawina mun uh le zangam pan kipan i bawl kawikawi hi. Mailam ah i Zogam buppi ah i omsak ding i lunggulhna mah bangin inntek lam panin zong committee hong kibawl thei uh ahih manin ah i lungdam hi. Nitak ciangin ah Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. I pumpi pen kua a? Pasian a ahih manin nomau uh thu in zang kei unla Pasian minthan nadingin na zang un. Aina, i khutte kua a? Pasian a. Kua dingin zang ding? Pasian a dingin. Mi pantupna in na zang un a ci na. Pasian a hi. Na khut uh na tum ciat unla numei pasal na lamto uh, na sangsak, na sangtosak. Na khut langkhat lam tawh na kawk, na kawk hi ve, hopih kita na hi ve. Khut aw. Khut aw, khut aw, khut aw. Pasian neihsa na hi hi. Kuamah pangtum kei in. Kuamah neihsa gu kei in. A nuai lam na sawk suk uh, mi a gu sung khawng sawk kei in. Mi kawlkai khawng khuat kei in, na khuat uh, mi kawlkai khawng khuatsak kei in. Na kiangah ciat na hopih inla, lauhuai lo mah mei lawm, ngong tat nawn het kei ning ei, na kici ciat uh, na kiangah ciat na bek un, a nungbuan lamah te zong na pang, na pang, na kihopih. Isaiah 55 a neu 2. An ahi lote lei nadingin bang hangin na sum uh zang a, hong ngilvahsak theih loh nate ngah nadingin bang hangin na sem na hi uh hiam? Keima thu limtakin ngai-in a limci ante ne unla, an limte ah nuamsa-in om un. An ahi loh nate lei nadingin bang hangin na sum uh zang? Hong ngilvahsak theih loh nate ngah nadingin bang hangin na sem? Isaiah kamsangpa hun lai-in Israel-te na, tua lai-in ah i zate, i khainite, i tuibukte om nai lo. Israel mite a nungta Topa Pasian a biak uh, Egypt gam pan a lakhepa Pasian hoihtakah a biak ding uh hi napi in ah, hun khat ciangin a zite khawng, gamdang mite khawng hangin ah a biakna uh dausak tektek, dausak tektek in ah, Baal pasian, milim pasian tuamtuam khawng bia-in, tua dingin a sum a pai a neihsa lamsate uh tampi tak beisak in ah, a na kimang lo nate a dingin sum tampi a zat uh, gilvahna a piangsak lo nate a dingin ah a sum uh zangin, nu le pa thangtatna khawng a dingin, numei leina khawngin sum tampipi a zat uh pen Pasian a lungkim lo hi. Pasian hong piaksa sum le paite pen na zi na ta, na nu na pa, na innkuan vak nangin Topa in hong piak hi a, na pumpi a susia a na kimang lo nate lei nangin na zat ciangin Pasian a lungkim lo hi. Aina Paikhiatna a lian 20 a neu 14. Nu le pa mawhna na bawl kei ding hi. Thukham nambat lina hi. Nu le pa mawhna bawlna Topa in deih lo hi. Tu hunin kisit tangtang nawn lo ahih manin nungak tangvalte ut bangin a mawh theih hangin, nidang lai-in ah Thuhilhkikna a lian 22na panin ah na sim lecin, nidang lai-in nungak khatin pasal a neih ding ciangin a lawmpa dingin, hih ka zi pen mi tawh mawh khin ding hi, ci-a a upmawh leh tua mipa pen khopate kisitsak hi. Lai Siangtho in hong samsia hi. Isaiah a lian 5 a neu 11. Zingsang tungin tho-in khamtheih zu delhin, lenggah zu in amaute a saksak pialpual mateng, nitakin a tutkho mite in gimna ngah ta hen. Lai Siangtho in zunete hong samsia hi. Hong samsia hi. Gimna ngah hen hong ci hi. Tua ahih manin zu ne lo ding hi hang. Kumpite, mi ukte in zu a nek ciangin thukham hei-in mizawngte gim pia kha uh hi. Zu ne kha mite in ah thuhoih heikhia in ah, mizawng migentheite nuai netin Pasian hehsak ahih manin ah hamsiat ngah uh hi. Lungdam ei, nai zong cing ta, tua teng zui khop mahmah ta nute. A zang nop danin na ngai kei un la, zuih ding danin na ngai hi leucin, den pek hang kho khin ding hi uh teh, aina. Sian a khawl phot ong, tua zang zui phot nung ci kei ding hi uh teh. Tua ciangin tutung Pasian kammal i hih theih zahin ah i pulak hi a, a zui siam ta dingin pil nading, hauh nading, nuntak khansuan khansau nading le tawntung vangam nuam luah nading hi. I vekpi in ding tomin ki-apna khat i nei ding uh hi hang. Na maipha uh na ka tate ka suah nadingun, Topa Pasian aw, na kammal ngai a hong pai na tanu na tapa mimal hihsate nang thupha pia inla, a pumpi zomsatna hoih lote pan. Kei gospel paipai nga ka painasa zong nih vei thum vei ka lut khak nau in, a piakhiasa teng mah in piakhia zo den ei sanggamte. A cilte, ta innkuante thupha ngah ngei lo hi. Topa dingin a ze ka zangte mah a hauhna uh zong kipin lungdam huai hi zong hauh manpha hi. I nekpih khak loh hauhna pen amau innkuan hau a kisak hangin a kim a kiang pan mite gensia cipcip lelin a kiphatsak nop pian ciang bangun no neihsa an kam khat zong kineksak kei, lungsimah kici tek lel hi. Ahi hangin hih bangin a zekhia a piakhiate thu kingetsak a, i omna munmunah kiphawk a, a hauh uh pen khua le tui in a noptuam lo ahih manin ah hauhna ka zang ding uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khut beng sek. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a lungdam khempeuh i vekpi khutte sang kha in ah khut beng ziahziah dih ni. Lungdam a ngei tuni in ah hih bangin ah hun nuam a musak kik i biak Pasian min phat masa hang. Tuni in ah beisa hun tampi tak hih bangin ah pawi i bawl theih nadingin ah beisa kum tampi sungah thungetna tawh i zongin ah, sep le bawl tawh, sum le pai tawh mapang khempeuh tungah nakpi takin lungdamna gen nuam sa hang. A mimal in ah gen man lo ding ahih manin ah, hih teng panin ah amaute tungah hong khel kha lo gamdang a om i sanggam i khuapih tuipihte ahi zongin, tuate Yangon lam pan, Kawlpi lam pan cih bang pawlpi tuamtuam pan hong huh hong panpihte tungah nakpi takin ah lungdamna thu gen um, gen nuam hang. In ah kong ciah kha, khawmpi tawh ciah kha tegel zong nakpi takin ah ka lungdamna uh le ka angtanna uh om nawn lo in ah hih bangin ah, i lawpnate le i sepnate ka muh ciangin ah gen ding teng bei in ah, lungdamna ko ding bek om hi. Mailamah hih a nih veina Thangmual Crusade and Campaign ei teng tha tawh kawmkhawm lai le hang mailamah na lianpi tak sem zo lai ding hi cih lungdam, lametna le muhkholhna nei ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. In mailamah zong hih bangin ah i bawl toh semsem ding le i thahat semsem nading thu ngen khawm in ah, neihsate gawm khawm in ah mapang khawm ni cih ken tua teng hong gen ning. I genna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Lungdam ei. Zomi khangno kipawlna ci-in ah, Zomi Youth Association, ZYA ci-in ah, 2005 kumin Kawlpi panin ah hong kipankhia hi-in, hua pawlkhatte ah ko tua ma pekin nei ung a ci zong om in. Ahi zongin ah hih ZYA bang hangin ah hong kipankhia hiam cih leh, 2005 hun ciangciang Zomite i dinmun ah kigawm tuah sangin kikhen thang lam manawh in, i biakna in kikhen hang a, i beh in kikhen in, i khua in kikhen lailai hang a, biakpiak khopna la om ngei lo, kipawlkhopna cih mahmah Zomi min tawh om lo ahih manin, Zomite kithutuak loin phil bang zang bangin ah kithehthang mang ding manawh i hih manin ah, bang le bang le biakna a bulphuh lo, minam bulphuh kipawlna khat nei ni ci-in ah Zomi khangno kipawlna 2005 kumin ciangin tu laitak ZYA min tawh i nasepna ah sisan bekbek i hopkhiat pen thawl 1000 le thawl 300 le thawl 14 pha ta hi. Oxygen zong nei hang a, oxygen huih dikdik a kitasamte pia hang a, bung 200 le bung 50 bang tuni-in ah kipia khin ta hi. Tua khit tak ciangin cimawh dong tuak pen mawtaw tawh pua in i khak, ahih kei leh zato i puak, ahih kei leh zato panin ah i pi, ahih kei leh zato pan Tedim puak cih khawng, tua danin a kisam bangin ah i zat pen, i puak pen cina 316 pha ta hi. Tua khit tak ciangin mimang hong kiko a i zon a i muhkhiat zawh pen li pha ta hi. Tua khit tak ciangin Kawlpi ah pai-in cycle in tai ahih kei, mawtaw in tai ahih kei, mi in that ahi zong a kithei lo, hong si a nei kithei lo, misi luang i pham pen luang 10 pha ta hi. Tua khit tak ciangin tuahsia in mawtaw in tai ahih kei leh cycle in tai ahih kei leh mi khatpeuh in vogawp in hih ci nusiat ci ahi zongin ah, tua dan a a nei kithei lo, i don a i nungkan kik a nei i muhkhiat zawh pen mihing 30 bang. Tuni-in ah hih khua a dingin zong ZYA i phuai theih pen, tua i ZYA General Secretary pu hih thu a zak teh nui zo pan ahi ve. A hang pen ZYA General Secretary hin a khuapihte ZYA ut nai kei ci-in ah Kawlpi tung suk tawm leh meeting sam ngam. Tuni-in kei ZYA President te lakah khat, President om ko, tua khit teh Vice President 1, Vice President 2 om in ah, kei Vice President 2 hi in ah, tuni-in ah hih bang kong makaih theihna zong President min hang tawh kong makaih hi in ah, hih tengah mung pen den a kong gensa mah bangin i khuapihpa pen General Secretary hi in ah, tua khit tak teh dente la ngaih mahmah hong saksak ding Cingpi pen member a kihel hi in ah, tutung in ah ZYA center panin ah mi thum hong kihel thei hi in ah, apna hong neisak ding a, tua khit tak ciangin ah tuni ZYA vai tawh kisai a mansak hi ding hi a. Reverend Thuam Khan Kap, Secretary dingin ah Sia Khai Lian Mang, Sia Kap pen Tuiphum pan, Sia Mang pen AC pan. Media le sumkem dingin ah Pau Mun Muang, EBC pan. Tang maw bang maw cih kiat kei maw kina. Tua khit tak ciangin sum lai-at tawh sum zong tawh ci-in ah, sum lai-at plus sum zong Go Khan En, Tang Go Khan En. Tua ciangin science dingin ah Zen Khen Hang, RCM. Tua khit ciangin member dingin ah Cin Suan, UPC. Member mah Gin Lian Khup, RCM. Member mah Nang Sawm Pau, SDA. Member mah Vung Lam Cin, EBC. A piangthak taktakte in a minam it uh a, Israel mite 600,000 saltanna panin ah lakhia in ah, Egypt gam pan Kanaan gamah a puak Mosi in ah Pasian kiangah a minamte a dingin thu a nget ciangin, Topa aw, hih ka minamte gampalakah sisak khin a na sukbei ding leh amau ka minamte na suksiat sangin ah na gelhsa vantung minkhumna laibu ah keima min hong phiat zaw in, ci-in minam a it taktak Mosi in ah a minamte a gupna in ah taksa pumpi si ding bek hi lo, vantungah a min kiphiatin hell khuk tung ding dongin ah a mite a dingin ah kikham in ah thu ngen hi. Lai Siangtho thakah khamangthang tam a man penpen sawltak Paul in ah a mite, a mipih Judah mite a gupkhiat nadingin, ka mite in Jesu a muh nading hi peuh leh keimah in ah a na ka sepsak pa Jesu tawh kikhen in ah tawntung sihna mun a tung ding dongin ka mite ka huh nuam hi, ci. A piangthak taktak, khamangthang a vei taktakte in ah a minamte uh a dingin a taksa pumpi supna baina bek hi lo, a kha mahmah nangawn uh hell khuk tun nadingin Lai Siangtho lui-a khamangthang vei, minam vei a minthang Mosi le Lai Siangtho thakah khamangthang a vei nasem hoih pen sawltak Paul in a kha nangawn uh tawh a minamte uh na khek ngam uh hi. Piangthak taktak na hih leh minam na it kul hi. Pasian nasem taktak na hih leh i minam it kul hi. Theisiam ciat ni. Thungetna tawh am ni. Topa aw, hih Thalmual khua ah Zomi dingin nong bawlna thupi simin ah minam kipawl nadingin a teelkhiat uh na tate tuni-in ah nangmah mai-ah tawh na khut ah kong ap hi, vanglian Pasian aw. Amen. Lungdam hi le. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ka Zogam leitang le ka minam pau le hang, gia bang zunzun in lo lo ning e. Lunta lai a bualin sindang gam ka zin zong, vai bang hong ciah in maw, ken hong tawisan ning e. Itna damtui siangte a luanna gam, khualval limna Zomi lenna, Zolia nute tangvalte zai lai, sindang gam e, lo ding sian in siam e. Tampi tak leiba kinei ahi zongin ah ken a ciat tomtom in ah hong lasuk ning in, in kong pulak khak lo om leh na na sangsiam mai un ci ni. In ah tutung pen i crusade pen ni khat khit ni khat nuamto deuh, nuamto deuhdeuh in ah crusade camping lutte bang pen a kikhen ding uh a ut vet lo lungzuang hon khat om khin. Siapa ciah ding pen a dah thei mahmah a, mai-ah hong tuto ngiungeu hi. Tua hi in ah tutung pen a nian in lawp deuhdeuh cih mah bang Pasian in thupha pia takpi ding, Thangmual khua pen siapa hong gen thute le siamah, sia siamahte hong sak late i zakna tungtawn in ah pianthakna taktak om ding cih pen kimu khol ahih manin, lungdam mahmah hi hang. Tua hi in ah tutung taktak ah a piangthak zo nai het lo i om a le pen Topa Jesu hong pai kik ngak ding hi ta mai ding hi. Bang hang hiam cih leh, i Topa Jesu hong pai le zong hih zah val hong gen thei kenteh cih liang dingin la, i Pasian min ngiamsak tawh kibang kisa ka lungsim ah tua pen om pian giaugiau hi. I Topa Jesu hong pai kik leh thukhen ding a hong pai ding hi ta a, hong kigen lo hiam hong kici leh za mah ing ci ding hang a, tua hun takteh Pasian nasemte tung hi ta leh, evangelist tung hi ta leh kuamah i ngawh ding om nawn lo hi. Hih pawi hong pian theih nadingin ah antan thungetna tawh ma na pang masa, denin Sukthang gen leh amah mah ai pah mai tam maw, pawlkhat antan thungetna pana hong ngahkhiat uh, crusade hong piangkhia Malaysia pan, Malaysia tena American dong hong lawk suak in ah hih ciang hong piang thei manin Malaysia thalmual tate le antan thungetna tawh ma na pangte tungah lungdamna ko hi hang. Tua ciangin ah i gelkholh ngam het loh, Mali teng zonsaksa fund bek mah zang ding ci-in ah ko a na kiphuphu kawmkal panin ah Pu Mang Do Nang Tengkuan le U Mung Thang Lian Mung mate, aman amau tegel in ah sialgol mahmah khat tuak hong awh manin ah lungtai takin ah an meh limtak a i nek theih ziahziahna amau innkuan tung le hong sik a kuamah peuh tungah lungdam ko hi hang. Tua ciangin ah U Mungte bang niangtui hong pia hi lai in ah sum zong tua ah i upna kamciam ah 50,000 mang khia sawnsawn a kop tak mang pia hi, lungdam mahmah hi hang. Tua ciangin ah nek bawlte mate, meiset ukte dongin ah lungdamna om. Tua ciangin ah singlamteh pen fund a, fund sum a kizang hi peuhmah lo in ah, hia Tuiphum pawlpi upa U Kham a na zin a vakna ah meltheih, lunglut dia ukte na hopihpih le U Dai Thawnte le U Lam Tawngte hong mukhia in ah amah tawh thum a kiphut ding hi a, ahi hang hong tung nai lo khat om ai tam maw? Tua khat hong om lai in ah tua zong hong vaihawm khiat manin ah U Kham tungah lungdamna ko hi hang. Tua ciangin ah cupu hong sepsak zanhal ni a kipan a tungah pat a pen khuathak le khualui kikal cupu kisam ding ahih takteh, U Thangpi mah ci ni ci hi a, aman zong khua Kawlpi ah buaih ngah a tate naute buaih ngah ahih manin tua vai-a a va ciahsuk takteh hong pai pah ding a cih leh hun la pang tung zo pak lo in ah, ahi hang tun hun hun in ah khuathak panate cupu hong sepsak ahih man amau innkuan tung lungdam ko hang. Tua ciangin TMCC pawi simang pai ngiat mate, Mainuai pan hi ta leh Kawlpi pan ahi zongin, Pidawta pan zongin Singlei panin ah sanggamte thum bang zong hong kihel thei sawnsawn ahih manin lungdam mahmah hi hang. Tua ciangin niangtui hong vak tusun zan ni hi ta leh, Thawntuang le Nu Hoi Khan Sian Mang te nupa le Khen Hangte le Pu Dong Sawmte mate, amau zong tusun niangtui hong kipawl khawm a hong vak uh hi, lungdamna ko hi hang. Tua ciangin ah siate nek ding kisam bangbang mate hong na puak saksak tuate khawng zong, kiciamtehteh man khol lo ding hi, mimal in ah Pasian in ah na piakkhiatna uh thei manin ah a nuante kia bel hoihtak na ciamteh un ci-in ah vaikhak hi ung, ahi zongin ah na ciamteh mangngilh khak om leh i Pasian in thei ding hi ci-in hong gen nuam ing. Tua ciangin ah zintun ni le a zing ciang kemte nek ding le siate teng nek ding a, vok golpi khat hong go Pa Pau Hau Pau, amau Kawl, Zangkong a teng in ah tapa khat Germany a om, amau zong hih pawi vai-ah dingtang panpih uh takteh hih pawi hong piang thei suak in amau innkuan tung zong lungdam ko hang. Tua ciangin ah TMCC pawi vai-ah hong ciah i tangvalte gel, i gen theihsa mah bang amau gel hong ciah kei leh pen hih pawi pen bang hong ci mawk tam cih khat zong i lungpatau mahmah kawmkal pan amau sum le pai tampi bei in ah hong ciah tantan uh takteh, a nop in hong nuam, i lung zong nuam, nutung patung bangin kingaihsun ahih manin ah amaute gel tung zong bangmah lungdamna letsong piak zong lo hang lungdam ko hi hang. Tua ciangin ah, ut leng ut kei leng zing ciang a kikhen ding hi ta mai ahih manin ah, i siate pen kuamah peuh in ah zingsang amau pen bang hun a pai tam thei kha ing ah kuamah peuh in ah, khut kilap ziau zo hoih tei napi in mate i khut mah i let teitei tektek te kei bang ka lungkim sese hi. Mate. Gen tuak dia kilawm a om khak a kong pulak siam kei khak a le mate nong na maisak un la, i pulak sunsunte, a hoih sunsunte Topa'n thupha piaksak ta hen.